Pa nos ta un momento di hopi alegria pa por a celebra e 10 aña di MFA Noord. E motibo di e celebracion aki ta, logicamente, 10 aña ta un bunita periodo, pero tambe pasobra nos kier enfatisa cu e necesidad cu tin 10 aña pasa pa bin cu MFA ta pa duna un mihor servicio na nos comunidad. Den e hulpbestuurskantoor ku tin no tin un edificio adecua pa nos hendenan por bin paga nan cuentanan y hay un acomodacion manera cu nan merece, pero na e momento tambe tin un vision pa duna participacion den bario den tur aspecto, tambe di reflexion, momentonan cultural, momentonan di formacion, y nos mira cu e pensamento ey a keda bay atras durante e añanan cu a caba di pasa, y nos kier duna un revivencia na e pensamento cu MFA ta un curason cu ta bati den comunidad. Pa e tempo ey nos a dedica e nomber tambe na Cas di Titi, pasobra e ta acopla edificio na curason di Noord, na e forma con Noord a para den tempo dificil, e ciudadanonan a mustra un voluntarismo grandi. Si bo wak historia di misa di Noord, bo ta mira con e ciudadanonan di Noord trahando duro den pesca, den construccion, ta duna aporte comunitario importante, y nos kier reviva e sentido di voluntarismo, di dedicacion y bon comun, y cu MFA den cual bo ta organisa momento di encuentro di sociedad, mescos cu por haci tambe den centro di bario, ta sumamente importante. Y cu 10 aña MFA Noord, Cas di Titi, nos kier duna realce na vision aki cu tin na su nacimento, pero tambe un renovacion di pensamento aki cu energia nobo. Mescos cu nos tin MFA Noord, MFA Paradera, Santa Cruz y Savaneta, semper tabatin e intencion pa bin un MFA na San Nicolas. Lamentablemente, atrobe den 8 aña cu a pasa, e gobiernonan ey no a sigui cune, pero den e dianan aki caba nos a inicia e proceso pa un destaho publico, caminda gobierno mes tambe ta traha e MFA di San Nicolas. Tambe un edificio di hulpbestuurskantoor ta y henter compleho di su vecindario lo forma parti tambe di Civic Spine aki di MFA San Nicolas, cu tambe na su debido momento lo wordo dedica un nomber.